Tere taas head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme harjumuspärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse, Leo Kunnas. Tere. Meie vestlus leiab aset reedel 16. detsembril, kui on alanud Venemaa laiaulatuslikule agressioonile järgneva sõjategevuse 296. päev. Heidame kõigepealt pilgu kaardile. Ja et täna alustame siis pihta detailist ja lähme detailsemast siis üldisema suunas. Eks siin te näete Bahmuti linna. Siin on siis Bahmuti kesklinn. Ja siit kaardit on näha, et Vene väed on siis jõudnud siin Bahmutist lõunas. Siin on Oputne nimeline eeslinn. Liiguvad siit edasi, püüavad siis tungida põhjasuunas. Ja siis mööda Patrice Lumumba tänavat. Eks siin on selliseid nimesid jäänud nii Ukrainas kui Venemaal, et näiteks raketilööki meil pannakse toime Engelsi linnas paiknevalt aerodroomilt. Ehk siis siit idast läände Patrice Lumumba tänavat mööda ja siis siit põhjast püütakse siis ka liikuda edasi siis mööda Slovjanski maanteed, mis läheb siit. Ehk siis püütakse Bahmuti linna sisse piirata ja praeguseks see ei ole õnnestunud Vene vägedel veel. Ja no, mis selle kohta öelda, et peale tungid nagu sinimägedes, et jätkub samas stiilis, nii nagu kõik need kuud siin Donbassis lahingud on käinud, et eks muidugi Vene pool püüab ka oma vigadest õppida ja nüüd on suutelised vähemalt oma määrustiku järgset taktikat rakendama. Ehk siis väiksed üksused, ründegrupid lähevad ees, kattegrupid toetavad tulega. Ja loomulikult ehk siis püütakse Ukraina positsioone paika panna ja lihtsalt siis kaardule löökidega purustada kõik ees ja niiviisi siis läbitungida positsioonidelt. Aga suurt edu see pole siiski Vene vägedele toonud, et need edasi liikumised on siin toimunud mõne kilometri ulatuses. Aga miks Bahmut on seda võrd oluline, et venelased kasutavad väga suuri ressursse, neil on väga palju langenuid, nagu sa mainisid, pealetungid on sinimägede stiilis, no me võime kujutada ette, kui palju on ohvreid, milleks? Bahmutil tegelikult ei ole mingit strateegilist tähtsust, nii nagu tegelikult polnud ka Lõsitsjanskil ja Severodonetskil, kahel linnal, mille pärast siis kevadel peeti pikki lahinguid. Et mulle isenesest sõjaväelasena on see kangekaelsus mõnevõrra arusaamatu, aga ega siis Vene poole loogikat ei saagi nii-öelda tavapärase loogika raamidesse püüda paigutada või suruda. Nüüd läheme siis vaatame rinnet ka üldisemalt. Siin te näete nüüd punaseid jooni. Ja need kõik need punased täpid ja jooned tähendavad siis Vene poole kaitseliine, mille nad on siis rajanud viimase kuu aja jooksul umbes. Et tervikuna seda situatsiooni võib iseloomustada täpselt sama sõnapaariga nagu kaks nädalat tagasi, et eks siis idarindel muutusteta. Ja vaatame, hakkame siit põhjast minema siis lõunasse põhja Donbassist. Et rinne püsib siin samadel rajajoontel, ehk siin päris põhjalõigus Oskili jõel ja siit edasi siis Ukraina pool on suutnud hõivata väikese osa Luganski oblasti territooriumist, mille piir läheb siit. Ja siit on ka näha, et Vene pool on teinud siis valmistanud ette kaitseliine siin natuke. Ehk siis siit näete 10 kilometrit on distants, paarkümmend kilometrit siis rindejoonest ida pool. Ja see kaitseliinide vöönd siin Luganski oblastis hakkab olema selline pidev ja siia püütakse nüüd luua ka nendele kaitseliinidele teatud sügavust, millega veel praeguseks
hetkeks väga kaugele ei ole jõutud. Ja Ukraina pool on liikunud siis omakorda aeglaselt edasi siin Kreminna ja Svatove piirkonnas, aga ka siin on edasi liikumine mõni paar kilometrit, et siin me mingist suuremast edust siin rääkida ei saa. Ja siin samal ajal kui Vene poole rünnakud siin Soledari ja Bahmuti suunale jätkuvad, on Vene pool siis panengi siin natuke teravust juurde, et te näete ja täpsust, et püüdnud siis rajada ja rajab edaspidigi siis sellist juba mõnevõrra sügavamat kaitseliinide vööndit siia siis sellest samast Soledarist ja Bahmutist 10-15 kilometrit idasuunas ja neid uusi kaitseliinide osi juppe tuleb siia ja iga päevaga juurde, et samas satelliitpilt siin, mille põhjal siis Soome reservohvitserid seda kaarti nagu üleval peavad, et siit Kreminnast lõunasse siin kuni Severodonetski ja Lõstitšanski, et siin samas mingite kaitseliinide olemasolu, pideva liini olemasolu ei ole siin tuvastatud. Ehk siis ka nende kaitseliidide ehitus ja paiknemine on huvitav, et on lõigud, kus neid püütakse rajada ja siis on teisi lõike, kus seda ei püüta teha. Ja siin on ka märkimisväärne, et samal ajal kui need kangekaalsed rünnakud siin Soledari ja Bahmuti suunal jätkuvad, siis ikkagi siia tagalasse ida pool Vene pool püüab siis samal ajal kaitseliine järjest juurde ehitada. Ja ka siin Donetski linnast siis läänes ja põhjas Vene pool on püüdnud pealetunge jätkata rünnakuid, aga need ei ole erilist edu toonud. Suhteline vaikus rindejoonel on siin Zaporižžja oblastis ja siin näeme ka siin Tokmaki linnast põhjas ja idas mõningaid kaitseliine, kindlustatud tugipunkte, mida siis Vene pool on rajanud siin, et siis tõkestada võimaliku Ukraina pealetungi siis põhjast lõunasse. Ja isegi siin Hersoni oblastis rinne on stabiilne siin Dnepri jõel, aga me näeme siin mööda siis maanted rajatud üksikute tugipunktide sellist jada, et ka siin ikkagi Vene pool valmistub igaks juhuks selleks, et juhul kui Ukraina pool suudab teha läbimurde, et siis püüda Ukraina vägesid tõrjuda. Et selline on pilt rindejoonel toimuvast. Natuke hüppab mul ise. Siin ei saa nii täpselt kohe fookusesse. Et täna hommikul nüüd oli teateid õhuhäiretest mitmes Ukraina oblastis, mis võib tähendada, et parajasti panakse toime, eks Vene pool paneb toime siis uue raketi ja droonilöökide seeria Ukraina elektri taristu infrastruktuuri pihta. Et kui ma üle eelmine nädal ootasin seda, et tuleb uus raketilöökide laine, et see lihtsalt nädala võrra hilines, et see tuli siis löökide seeria tuli eelmisel nädala. Ukraina pool sai mõne päeva hingetõmba aega siis oma alajaamade ja elektrivõrgu parandamiseks, aga ega see seitsmes laine siis tulemata ei jäänud, et ja vahepeal Odessa on siis ka saanud äsja eraldi droonilöögi siis siit lõunasuunast startinud
droonidega, et Shahed 136, et eelmine kord ma tegin väikse numbri pead, see ei ole 135, see on 136. Tuleb sellised väikseid vigu sisse. Ja Odessa, siis oblast, oli korraks pime, aga nüüd püütakse seda võrku taastada. Ja nii see nii-öelda võitlus elektri infrastruktuuri pärast jätkub, et Vene pool püüab seda maha suruda ja Ukraina pool siis uuesti üles ehitada ja käigus hoida. Et ka juhul, kui see nüüd täna tuleb see laine, raketi- ja droonilöökide laine, ega see ka viimaseks ei jää. Et ega Vene pool pole siis oma eesmärki muutnud, et milleks on ikkagi Ukraina elektrivõrgu täielik maha surumine. Kuivõrd efektiivsed on olnud ukrainlaste õhulöögid Vene poole elutähtsate militaarobjektide pihta? Ja siin on vahepealselt kaks nädalat toonud uudiseid ka selles vallas, et nüüd see algusest, ehk siis pean silmas laiaulatlusliku kallaletungi, mitte siis kogu varsti 9-aastast sea tegevust, et laiaulatlusliku kallaletungi algusest siis kõige kaugemale ulatuvad löögid Venema territooriumile. Siin me näeme ka, siin on hästi märgistatud, siin samas Saratovi lähedal ongi see Engels, millest ma rääksin, kust siis Venema strateegilised pommituslennukid õhku tõusevad ja kust nad siis tiibrakettidega lööke Ukraina pihta andsid. Et Ukraina andis siis ise nüüd mitu droonilööki nii Engelsi lennuvälja pihta, kui ka siin on Reasani lähedal. Te näete, et Moskva on siit juba kiviviske kaugusel. Ehk Ukraina pool siis andis nende kahe, siin on Jaagileva lennuväli ja Engelsi lennuväli, nende lennuväljade pihta siis eelmisel nädalal droonilöögi, mille tulemusena suudeti ka siis kaks strateegilist pommituslennukit rivist välja lüüa ja see toimus samal päeval, millal siis Vene pool drooni ja tiibraketi löökide seeria siis Ukraina pihta siis järjekordselt toime pani. Et siit me näeme ju seda, et nii nagu Kiev ja või siis mis tahes Ukraina linn on Venema tulelöökide ulatuses, nii tegelikult on ka Ukraina tulelöökide ulatus laienenud ja põhimõtteliselt kui Ukraina pool sooviks võtta anda löögiga Moskva pihta. Mida on teada venelaste tiibraketi ja drooni varude kohta? Kuuldavasti neid napib nii ühtesid kui teisi. Tiibrakettidega tegelikult on Venemaal parem seis kui ballistiliste rakettidega. Eks siis Iskanderid, neid Vene pool ei ole palju enam kasutanud lihtsalt sellepärast, et nad hoiavad oma strateegilist varu. Nad ei saa neid palju enam kasutada kahjustamata siis oma potentsiaalselt kaitsevõimekudest üldisema suure sõjakorral, milleks Venema tõenäoliselt igaks juhuks on ka ikkagi valmis. Et Venema väga palju Iskandereid ei saa enam varudest võtta. See on ka põhjus, miks Manu Tochka U-rakette on kasutatud, mis on ka sisust lõppenud. Ja siit on nagu teine põhjus, et miks Vene pool on kasutanud siis palju S-300 ehk siis õhutõrraketi süsteemi rakette siis maisma sihtmärkide vastu, et neid Vene poolel on veel piisavalt järele, et siin puudust ei ole. Kaab kurk natuke kuimama. Talvin aeg. Peab vett rüüpama. Loomulikult. Ehk tiibrakette Vene poolel on rohkem alles ja need nad suudavad ka juurde toota, et siin ongi Ukraina pool näiteks märkinud ära, et need allakukkunud tükid, et raketide valmistamise aastad on ka näiteks
2021 juba, ehk üsna värskelt toodetud raketid, et tiibraketid Venemaal veel lõpukorral ei ole, et jätkub veel mitmeteks raketilöökideks ja noh, ka suurtüki mürsud ja reaktiiv laskeseadeliste raketid ka mitte, et sellest me oleme ka rääkinud. Aga me ka näeme, et see viimane löök, et siis Vene pool kasutas umbes 70 raketti võrreldes eelviimasega, kus kasutati üle 100 raketti, siis see tendents vähenemise suunas on ilmne ja ka ikkagi Ukraina droonilöögid siin nende lennuväljade pihta on Venemaa karistamatud tegevust häirinud. Ehk siis Vene pool ei ole saanud neid lööke nii vabalt anda ja on olnud sunnitud siis oma strateegilisi pommituslennukid ka rohkem hajutama. USA on lubanud ukrainlastele Patriot rakette. Kas see lubadus võib täituda ja kuidas Patriotid üldist pilti muudaksid? Me näeme siin huvitavat evolutsiooni. Kui see alguses lääneriigid, no, näiteks kaasa arvatud ka Läti Leedu, kellel on Stinger raketisüsteemid, siis lähima õhutõrje raketisüsteemid andsid neid Ukrainale kohe sõja alguses, siis võttis pool aastat aega, kuni jõuti keskma raketideni ja kaugma raketisüsteemideni, mis siis olid endise idabloki pärituluga, ehk siis Slovakia S-300, et nüüd on 10 kuuga on siis jõutud ka lääne kaugma õhutõrje raketisüsteemideni, et nii siis Patriot raketisüsteemid kui ka SAMP-T süsteemid, mis on siis Euroopa toodang, et nüüd neid on lubatud Ukrainale ja tõenäoliselt Ukraina need mingi aja tagant ka nüüd saab. Et muidugi see tugendab Ukraina õhukaitset, et praegu on iga õhutõrje vahend on kulla hinnaga, mis Ukraina nüüd saab, et ka need läänepäritolu keskma õhutõrje raketi kompleksid, eks neis NASAMSid ja IRIS-T'd, mida siis lääneriigid on Ukrainale tarninud, on Ukraina õhukaitse võimet parandanud. On ka selge, et Ukraina oma nõukogude päritolu õhutõrje raketide varu on ka lõpukorral, et Ukrainal on vaja nii uusi relvasüsteeme kui rakette, et siis efektiivsemalt neid saa muu raketi- ja droonirünnakud tõrjuda. On tähelepanuväärne, et Vladimir Putin jättis ära oma aastalõpu pressikonverentsi. Millega võiks seda selgitada? No seda võib selgitada tõsiasjaga, et Vene administratsioon on kaotamas absoluutselt propaganda ülevõimu, mis neile Venemaal on pikka aega olnud. Eks siis esimene asi ju, mis Venemaale demokraatia kodaniku ühiskonna lammutamiseks tehti, oli ju see, et Putini režiim võttis ajakirjanduse oma kontrolli alla, eriti telejaamad, sest Venemaal on televisioon nagu väga tähtsal kohal, nagu info levis. Ja nüüd, kui ei ole sõjalist edu ette näidata, ja no sotsiaalmeedias ikkagi tuleb ka see tegelik olukord ju välja, siis selle propaganda narratiivi ja tegelikkuse vahe on kasvanud nii suureks, et seda on raske kuidagi propaganda võiduna esitada. No, kas või toome selle sama Hersoni oblasti pealetungi näite siin, et no, ei ole võimalik mitte kuidagi seda esitada eduna. Ja samamoodi ka kõiki need teisi pealetunge, mis Ukraina pool edukalt nüüd
läbi viinud on, mida on siis kokku neli, neist kolm siis käesoleval sügisel. Ja selle propaganda narratiivi ja tegelikkuse vahe lihtsalt järjest kasvab. Ja seda no, ka inimesed, kes võibolla on režiimi meelsed Venemaal, ka nemad saavad ju aru, et, et propaganda ja tegelikkuse vahelised käärid on liiga suured. Et, ja no, see on ilmne põhjus, et, et miks seda no, sellist bravuurikat üritust, kus siis Putin on, on nagu üritanud siis vastata väga laiale küsimuste ampluaale, mis seal nagu, nagu ette võetakse. Et, aga sellel aastal ei ole, ei ole ju palju edu ette näidata. Ja seepärast ilmselt otsustatigi, et, et selle propaganda narratiivi ülevalpidamise seisukohalt ei oleks hea seda, seda pressikonverentsi praegu korraldada. Aga noh, muidugi, kui rääkida veel natukese selles mõttes Venema propagandast üldiselt, siis, siis see, mis Venemaal tegelikult on toimunud ja see, mis Vene rahvaga on toimunud, seda võibki tegelikult nimetada ühe sõnapaariga, et sajandi manipulatsioon või sajandi ajupesu. Et mis on siin tehtud? Et tegelikult teises maailmasajas kantud suured kaotused ja ohvrid, mis nagu on iga vene inimese hinges, ütleks siis niiviisi. Igas vene perekonnas langes, langes keegi või mitu inimest, et vene allikad ise ju on nüüd ajaloolased, kes on seda uurinud, on toonud ka need tegelikud arvud välja, et et hukkunute arve ei olnud mitte 20 miljonit, mida nagu nõukogude ajal väideti, et 20 miljonit nõukogude inimest suri. Siis tuli uus arv 28 miljonit. Nüüd on jõutud 40 miljonini. Ehk need arvud on ju kohutavad. Ja mida siis Putini režiim on teinud? Ta on pannud kogu selle valu ja kogu selle mälestuse nagu oma suurriiklike huvide teenistusse ja selleks ta on manipuleerinud vene rahvaga ja muserdanud nagu tegelikult vene inimeste hinge ja tekitanud sellise taaga. Ma olen ka seda väljendit varem kasutanud, me oleme sellest arutanud siin, millest on, on väga raske vabaneda, et ta on pannud selle valu ja leina tööle, hoopiski millekski muuks asja jaoks, mida mitte kunagi ei võiks teha. Vaatame natukene fakte. ÜRO inimõigusjuhi kinnitusel on Vene pool pannud Ukrainas toime sadu kohtuta hukkamisi. Enam kui 88% surmatutest on mehed ja poisid. Jaa, sõjakuritegude teema järjest laieneb. Järjest suureneb, et mida rohkem alasid suudab Ukraina pool vabastada, seda rohkem tuleb ka kõike välja, mida seal on toimunud. Et ikkagi on näha. Nüüd selle, kümne kuu jooksul on kogunenud küllalt kindlaid tõendeid, et me võime väita, et, et see on organiseeritud genotsiid, režiimi poolt organiseeritud genotsiid, mis siis toimub president Putini ja Venemaa juhtkonna juhiste järgi ja nende teadmisel ja õnnistusel. Nii-öelda, et see ei ole mingi juhuslike sündmuste ahel. Et, et loomulikult Ukraina pool paneb ka sõjakuritegusid toime. Seda ei saa eitada. Aga siin ongi väga põhimõtteline erinevus, et kui Ukraina pool teeb seda mingi sõdurid, konkreetsed üksikud sõdurid teevad seda, konkreetsetel motiividel, siis ei ole mingid märke sellest, et, et, et keegi võiks öelda, et, et see on mingil määral Ukraina võimude poliitika. Et siin ongi, et sõjakuriteod on Vene võimude poliitika, Vene režiimi poliitika. Ja selles on nagu väga suur vahe.
Küll on aga iga sõjakuritega üldse kuritegu taunimisväärne iga ja tingimusteta. Ja see on karistatav. Üks fakt veel, Zelenski kinnitusel on Vene sõdurid tapnud 184 Ukraina sportlast. No, Ukraina sportlased on ju algusest peale selles sõjas osalenud ja nad on ka oma isikliku eeskujuga näidanud seda tahet üles, et kodumaast võidelda ja loomulikult see on ka mõjutanud, kui eeskuju tõmanud kaasa teisi, aga need, kes võitlevad, kannavad ka kaotusi ja see võib nii olla, et neid on 184 natuke vähem, natuke rohkem. Seda ma muidugi ei tea, aga see lihtsalt näitab ka seda sama sportlaste nii-öelda sellist isikliku eeskuju. Sportlane on alati ka riigi ja vapruse ja mehisuse sümbol. Ikka, jah. Ja üks väga kõnekas fakt veel, lugesin hiljaaegu intervjuud ühest Eesti lehest Ukraina sõjakoldest Eestisse jõudnud inimestega, kes väitsid, et Venemaa armee ei näita üles mitte mingisugust halastust ka oma vigastatud kaasvõitlejate peale, on esinud nende hukkamisi ja surnukehade kas auku ajamist või põletamist tünnides. Eks siis, nagu öeldakse, Venemaal omasid ei jäeta. Jah, see, mis Vene armeega toimub või mis seal tehakse, et ma olen selle üle ka palju mõelnud ja püüdnud aru saada, et mis see seis on. Et, ja ma olen jõudnud järjeldusele, me oleme sest ka varem rääkinud, et võrreldes isegi selle ajaga, kui ma ise nõukogude armeest teenisin, on asjad läinud veelgi hullemaks. Et lihtsalt distsipliini ei ole. Et osaliselt elukutselise armeele üleminek, ehk siis see kontraktnikute süsteem on seda distsipliini veelgi nõrgendanud, sest omal ajal nõukogude armees kojumine hetkede kutsuti templiteks, et need suurt enam midagi ei teinud, et ootasid lihtsalt, kuna koju saavad. Et mul on jäänud mulje, et need kontraktnikud on paljuski nagu, kasutaks välja megatemplit, et üldse suurt midagi ei tee või saadavad lihtsalt ohvitserite kuradile. Ja pole ka tugevad kaadri all ohvitserkonda, kes neid distsiplineeriks. Ja sellepärast tõenäoliselt isegi mingit tavalist õpet ei suudeta korralikult läbi viia, sest lihtsalt sõdurid ei allu. Ja selline vanglamentaliteet ja tsoonikord on paljuski imbunud ka armeesse. Mis on, kui Venemaal on nii paljud inimesed, alates nõukogude võimu kehtestamisest, olnud vangis miljoneid on seal tapetud. See on nii sügavale nagu juurdunud ühiskonda, et ma kardan seda, et Tedovšina ja kõik need nähtused, mida omal ajal nõukogude armees kogesime ja nägime oma silmaga, et need ei ole mitte vähenenud, vaid need on suurenenud, et ma tegin 2023 mõlemas stsenaariumis ühe selgelt eksliku oletuse, et Vene poole distsipliin, moraal ja ka isikkoosseisu suhtumine paraneb, et nad ei saa ju selles mõttes 21. sajandil umbes oma inimese kohelda nii, et sajad või tuhanded lihtsalt surevad, et me ei hooli. Et minu oletus ennustus osutus ekslikuks selles osas, et saavad küll, et asi ei ole paremaks läinud, asi ei läinud hullemaks, mis tähendab tegelikult seda, et kuna relvajõud on alati selle ühiskonna peegeldus, mida nad teenivad ja keda nad teenivad, et Vene ühiskonnas on asjad tõesti läinud väga palju hullemaks. Lihtsalt ongi bardak, joomine, valetamine, varastamine, vägivald. Ja kui üksustel sellist sisemist sidet ei ole, eks siis ülemad. Sisuselt Vene armees on ju süsteem, et ega ohvitserid ei ole reeglina ajateenistust läbinud. Nad on eraldi mõnevõrra sõduritest, nad ei suuda nagu kunagi või väga vähesed suudavad, ma ei väda kunagi vähesed, ma nägin ise oma teenistuse kogesin, et ohvitserid ja
kaadriolulised suutsid seda küll, aga vähesed, vähesem arv, suurem osa ei suutnud ennast sõduritega samastada ja neid nii-öelda mõista ja nendega ka nagu korralikult töötada. Et seal nii oligi ja ma näen, et see ei ole läinud paremaks. Ja seepärast, noh, kui Venemaal on ütlus, et mitmete relvasüsteemide ja asjade kohta, et see on maailma unikaalne süsteem, et sellises nagu moraalse poole pealt see armee on, ütleks niivisi, tõesti väga unikaalne maailmas, et sellist, noh, sellist, kes veel suudaks sellist üles ehitada, et siin ühiskonnas ikkagi, nagu ma ütlesin, et selle ühiskonna üldine olemus on ilmselt nende aastakümnetega Putini režiimi tagajärjel muutunud nagu veelgi negatiivsemaks. Vahetame natukene teemat, räägime positiivsematest asjadest. Punane rist avaldab lootust, et ees võib olla suurim vangide vahetus. Annaks Jumal, et niimoodi läheb. Ajaloos on need viinud ka usalduse tekkimiseni ja näidanud teed rahuni. No nüüd ma küll kahtlen selles, et siin mingit usalduse tekkimist oleks võimalik, et Venemaa ja Ukraina suhted on ikkagi rikutud aastakümnendeks, võibolla mitmeks sajandiks, et see taak, mis see seda tekitab, saab olema väga raske. Ja noh, kui me algusest peale oleme rääkinud rahu võimalikusest või võimatusest tingimustest, siis ikkagi ma jään selle hinnangu juurde, mis mul on algusest peale olnud, et rahul tuleb siis, kui üks sõja osapool. Lihtsalt tal ei ole enam ressursse ja tahet edasi sõdida. Ja praegu me nagu seda ju ei näe. Mõlemal poolel on nii ressursse kui tahet edasi sõdida. Ja nagu ma ütlesin, et Ukrainat ei saa võita. Aga kuidas Ukraina saaks ise võita, ehk siis kõik oma okupeeritud territooriumid tagasi saada ja kaua see võtaks ja millised jõupingutusi selleks kõiki vaja on teha, see on ka omaette küsimus. Aga on selge, et siin mingiks rahuks eeldusi ei ole, et Ukraina jaoks läendaks rahu nendel rajajoontel, kuhu siis Vene väed on välja jõudnud ilmselgelt alla andmist. Ukraina seda ei tee. Suurbritannia kaitseministeeriumi väitel revideerib Valgevene relvastust ja varustust. Valgevene ei ole otsaselt sõtta astunud. Kas on arvata, et järgmisel aastal võib olukord muutuda? Seda on mul raske ette ennustada. Näeme kevadel. Kevadel näeme, kas siis Vene poole kas ja kui palju Vene pool suudab siis oma relvajõude suurendada. Ukraina asjatundjad hindavad, et Venema võimekus on nüüd selle mobilisatsiooni on Vene pool suutnud läbi viia. Eks siis selle oli kaks eesmärk täiendada viivitamatult rindel võitlevaid üksusi, kuna Vene pool on arvuliselt vähemuses ja siis valmistada ette ka uusi üksusi, et see esimene laine hakkab nüüd rindele jõudma. Vene pool tõenäoliselt suudab kaks sellist lainet veel teha. Ehk Ukraina asjatundjate hinnangutel on Venema võimekus siis 2-3 kuu jooksul valmistada 150 000. Et kaks umbes 150 000 lainet siis veel nüüd jaanuaris, kui nüüd ajateenijate kutse lõpetab, et saab rakendada neid. Ja siis kevadel, märtsis, aprillis veel 150 000. Aga noh, kui me võtame, et Vene pool nüüd ka selle mobilisatsiooni tulemusena, mis ta praeguseks on suutnud, kui siit lahutame maha kaotused, et Vene poolel tõenäoliselt praegu on umbes 350 000, 400 000 inimest kogu sellel sõjatandril. Et Vene pool heal juhul suudab seda suurendada 600-700 000-ni. Mis on Ukrainal juba praegu saavutatud. Ehk siis Ukraina pool oma korda püüab jõuda siis oma eesmärgi ehk miljonini. Ja ma arvan, et Ukrainal selleks eeldusi on, aga Ukraina vajab lihtsalt relvaabi, vajab relve varustust
läänelt, et, et siis ta saaks seda teha. Meenutame, et Iraagi-Iraani sõda kestis 8 aastat, kui Iraan ja Iraak kaama suuruse ja rahvaarvu poolest, ma ei pea silmas Venemaa territooriumi, aga üldiselt jõudude vahekorda, et ka kuskil 1-3 olid samas seisus ja sõda oli väga pikk ja raske. Et siin me ei tea, kaua see kestab, et ega ka kevadel keegi ei suutnud ju ennustada, kui seda algas. Ehk siis kui laialotluslik kallaletung, ma pean silmas, algas 24. veebruaril, et kaua see kestab, et see ka kestab nii kaua juba, kui see praegu on kestnud. Et ikkagi esimesed hinnangud, mis olid lääne luureteenistustel, et nad nägid, et Ukraina vägede suhteliselt kiiret lüüa saamist, mida loomulikult ei ole toimunud ja millesse mina ei ole nagu kunagi uskunud ega võimalikus pidanud, et see toimuks üldse. Aga nagu ma ütlesin, et mul on raske teha mingit konkreetset ennustust, ma saan ainult rääkida analoogidest ja meil ongi siin kaks analoogi. Iraagi-Iraani sõda, mis kestis 8 aastat ja mis jäi nagu sõja uurijate ja sõja ajaloolaste vaatepunktis küll tagaplaanile, kuna see ei toimunud kuskil meie osavõtul või meie lähedal. Ja Donbassi sõda, Krimmi annekteerime Donbassi sõda ja kogu selle Donbassi sõja ka vähem intensiivse faas, mis siis pärast 2015. aastast hakkas ja mis siis kestis kuni 24. veebruarini, et ka kõik see kokku kestis 8 aastat. Ehk meil on 2-8 aastast pikka sõda siin ajalooliste näidetena välja panna küll, et oletada ja arvata, et see sõda kestab pikalt, mitte lihtsalt nagu mingi arvamuse väljaütlemise kaudu, vaid ka mingile ajaloolisele analoogile või faktidele tuginevalt nagu väita, et see võiks aset leida. Viimastel nädalatel on toimunud Venemaal veidrad plahvatused ja tulekahjud näiteks Moskva ümbruse kaubanduskeskustes. Kas neil võib olla seos Ukraina sõjaga? Mul on raske öelda, et Venemaal on üldse, siin on lennukeid on palju kukkunud alla. Siin on kummalisi põlenguid, siin on terve ridu igasuguseid õnnetusi. Välistada ei saa, aga Vene rahvas, kus on palju usklikke inimesi, nad peaks aru saama, et need ei ole jumalale meelepärased teod, mida Venemaa režiim teeb. Ja ka õige usu kiriku seisukoht ei ole sügavalt religioosne või religioosselt üldse vastuvõetav, et nad on, et patriarh on toetanud seda, et need on põhimõtteliselt märgid Vene rahvale, et te teete valesti. Ja nii on küsimus, et palju neid märke siis peaks nagu olema, et nad nagu aru saaks oma vigadest ja meeld parandama hakkaks. Seda ma ei tea. Millised tulevad jõulud Ukrainas? No, jõulud tulevad paljudes kohtades elektrikatkestustega. Et nälga õnneks Ukrainas pole, et toiduaineid on piisavalt, aga elektrit pole, siis loomulikult ka moodsamad soojavõrgud ei tööta. Sellised jõulud tulevadki, et külmad ja ilma elektrita paljudes kohtades. No sümboolne on ka see, et paljud Ukraina õigeusklikud sellel aastal tähistavad jõule lääne maailmaga koos, mitte enam nii-öelda siis Moskva patriarhaadi õigeusu kiriku Julianuse kalendri järgi jaanuari alguses, et see on Vene poolele selline oluline signaal. No see Venemaa sõda Ukraina vastu.
mida peetakse nüüd 9. aastat, et see on olnud tegelikult ortodoksele tsivilisatsioonile. Ehk siis võtame Samuel Huntingtoni järgi tsivilisatsioonide jagunemise. Ehk see on olnud enesehävituslik. Ma olen toonud neid analooge, püüdnud võrrelda, et kuidas me võiks sellest üldse aru saada ja võrrelda, et selleks sama umbes kui Soome tungiks meile kallale või siis Eesti rahvas otsustaks, et nüüd hakkame Võru ja Setuma vastu niivisi käituma, kui neil on natuke teine keel ja muidu ka nagu oma ette. Et see on sellega võrreldav analooge, võrdlusi nagu raske tuua. Aga see on ortodoksele tsivilisatsioonile enesehävituslik sõda. Ma ei oska siin muud midagi öelda. Jõululaupäeval möödub täpselt 10 kuud laiaulatusliku agressiooni algusest siis Ukrainas Venemaa poolt. Milliseid kokkuvõtteid võime selle perioodi kohta täna teha ja kui paljud inimesed on hukkunud või saanud vigastada? No, ma jään nende hinnangute juurde, kus ma olin. Siviilelanik on 120 000, 110 000, 120 000, 130 000. Ma ei oska seda täpselt öelda. Ja siin on ka see probleem, et tegelikult me väga palju ei tea selle kohta, et mida kõike okupeeritud aladel on toime pandud, kui suures mastaabis, mis seal on kõik toimunud. Me näeme, et juba nendelt aladelt, mis praegu on Vene poole käes veel 18% Ukraina territooriumist, et ka neilt aladelt, mis Ukraina väed on tagasi vallutanud, kui palju põhimõtteliselt massihaudu piinamis, tõendeid piinamisest palju kõike on leitud, et me tegelikult ei tea ja ma arvan, et kõigi selliste ametlike organisatsioonide nagu hinnangud, olgu siis ÜRO või Human Rights Watch, et need on kõik alahinnatud, kuna neil ei ole võimekus tegelikult usaldusväärset informatsiooni nagu koguda ja ka Ukraina pool ise ei suuda seda päris koguda. Ja kui suudabki, siis Ukraina pool ei ole see, kes nüüd avaldaks või sooviks avalda neid andmeid, et Ukraina pool teatavasti ei avalda andmeid oma sõdurite kaotuste kohta ja ka ei tee selliseid suuri üldistusi tsiviilelanikkonna kaotuste suhtes. Et siin ongi kaks teed, et kas püüda väga detailselt ja täpselt ja realistlikult seda siis edasi anda või siis püüda siis ka võibolla oma moraali hoidmise seisukohalt koguda mitte rääkida. Aga Aga jah, Venema kaotused, kindlasti kui me võtame nüüd, paneme kokku tapetud, teadmata kadunud, vangi langenud, haavadesse, haigustesse surnud ja ka raskelt haavatud, kes enam rivisse tagasi ei pöördu, siis pigem oleme siin kuskil 110-120 000 piirimail. Ei oska täpsemalt öelda. Ja Ukraina poolel ka, et on üksi tapetud, oleta 40-50 000. Vähem kui Vene poolel, aga mitte 5 või 10 korda vähem. Natuke see vähem. Viimastel aastatel on maailm väga palju muutunud. Usun, et täpselt aasta tagasi enamik inimesi ei oleks uskunud, et Venemaa Ukrainat ründab, ometi see sündis. Kuidas võib maailm järgmise aasta jooksul muutuda? See on jälle üks raske küsimus. Et praegu on võtme küsimus selles, et kas ja kuidas ja kui tugevana lääne ühtsus püsib. Ja siin on ka sellest varem rääkinud, siin on nagu kaks nõrka kollet. See on kui väiksem kolle on siis Kesk-Euroopa ilma merepiirita riigid, Tšehhi, Slovakia, Ungari, Austria, kes on väga sõltuvad Vene naftast ja kaasist. Ja siis on muidugi suur lääneriikide blokk, ehk siis
Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia eelkõige, kus on kindlasti rohkem neid meeleolusid, et oleks vaja rahu iga hinna eest. Et siin ma näen muidugi probleemi, aga seni kuni Ameerika Ühendriigid ja Suurbritannia ja muidugi Ida-Euroopa riigid, välja arvatud Ungari, kes on kahjuks valinud teise kursi. Ida-Euroopa riigid toetavad nii kui nii Ukrainat, kuna me ju mäletame kõik oma ajalugu ja Nõukogude impeeriumi rüppe, ükskõik mis vormis, valdav enamik inimestest nendes riikides. Võtame siis Soomest, Rumeenia, nii et keegi ei tahaks sinna sattuda või tagasi pöörda. Ega Ungari ka sõjategevust ei toeta ja ta on Ukrainat ikkagi väga palju aidanud siin keerulistel aegadel. Ja Ukraina on, või tähendab, Ungaril on siin spetsiifiline hoiak relvastuse ja varustuse suhtes, aga muul viisil muidugi on majutanud palju põgenike, annud rahalist abi, et kõike seda on Ungari teinud samamoodi nagu teised riigid. Riigikogus käis hiljaaegu siin jõuluvana, äkki eile, kui ma õigesti mäletan, mida võiks kaitsevärvides laigulises vormis jõuluvana järgmiseks aastaks Eestile tuua? No nüüd praegu on tähtis kolme eelmise valitsuse tugevduspaketid, mille suurusjärk on siis 1,25 miljardit ja millest oluline osa langeb ka järgmisesse aastasse, et need ellu viia. Tõenäoliselt järgmise aasta algus toob keskmaa-õhutõrje otsuse. Ma arvan, et see tehakse enne valimisi, sest seda on ka ju hea näidata enne valimised, tegime ära. Ma arvan, et see tuleb, aga järgmisele valitsusele seisavad ees uued ülesanded ja nendest ma olen määratlenud neli, mis on kõige tähtsamad. Sõjakaitseväe edasine suurendamine, siis detsentraliseeritud juhtimissüsteemi tugevdamine, ehk siis kaitseringkonnad, nende nii-öelda rahuaja staabituumikute loomine, siis on kaartule või kautule võimekuse vähemalt kahekordistamine, et kui meil on diviis, siis me peaks olema suvel seal suurtükiväebrigaad ja me ei saa seda niivisi teha, et me võtame brigaadide suurtükiväepataljonid ära ja paneme sinna, et see on täiesti vale tee, et brigaadid on isesised üks, et nad peavad olema võimelised kõikima funksioone täita, mis tähendab ikka seda, et diviis vajaks siis suurtükiväebrigaadi. Ja kui meil on diviisi struktuur, siis on meil kaks võimalust, kas teeme diviisi tankipataljoni või siis paneme siis tankikompani kumbagi brigaadi, et need otsused tuleb teha ja need otsused tuleb tegelikult uuel valitsusele teha ära esimese aasta jooksul, sest nende elluviimine siin on nagu nii 4-5 aastane tsükkel, et see armee arendamise protsess, tegelikult 4 aastaga me teeme tegelikult, kui me suudame 2025-2026 kõik selle, mis meil on praegu planeeritud ellu viia, siis me teeme eelmise kümnendi mahajäämuse sellega tasa, aga siis tuleb järgmise 4 aastaga teha ka see kümnend, sest on vaja edasi minna ja neid otsuseid on vaja hakata tegema kohe järgmisel aastal, kohe pärast, on selge, et praeguse valitsuse otsuse tegemise nagu ajaraam ja võimalused on juba ammendunud, eks siis riigi eelarve on vastu võetud ja eelarvestrateegia 2023-2026 kinnitatud. Aga nüüd ongi järgmise valitsuse üks esimese ülesandeid, et teha siis uued otsuseid. Ja me ka näeme seda konteksti, et kus need toimuvad, et ega kerge ei ole, sest majandusel hästi ei lähe. Meil on energiakriis, meil on muud suuremad probleemid. Aga otsusid on vaja ikka teha, et nüüd on lihtsalt, me satume ajajärku, kus mitmed suured probleemid korreleeruvad ja kuhjuvad. Kas need 10 Ukraina sõjakuud on Eestimaa inimeste üksmeelt suurendanud ja rahvast liitud sinu silmade läbi? Ma arvan pigem küll, et eks
inimesed ja püüavad lahti mõtlesta, mis toimub. Ja on selge, et see kujutelm, kus ikkagi suur osa ühiskonnast elas, kaasa arvatud ka juhid ja ametisikud, et seda on väga vähe tõenäoline või see ei ole üldse võimalik, et see kujutelm, see väärkujutelm on meil kadunud. Et kui ajaloolane Hannes Walter on näiteks hinnanud, et eelmisel aastatuhandel Venema territooriumilt pandi Eesti territooriumi vastu toime 42 agressiooni, siis ainult 19. sajand oli ilma kallaletungideta ja seda ka sellepärast, et me olime osa Vene impeeriumist. Et me ju näeme, et kui terve aastatuhat on olnud selline, et miks peaks siis see sajand olema nüüd teistsugune, et mis on siis põhimõtteliselt muutunud. Aga ühiskonnast tekiski selline vale arusaam, et nüüd et ajalugu ongi lõppenud, et nüüd me oleme mingis muus ajaloojärgses ajajärgus. Ja see aasta on kahtlemata seda arusaama väga palju muutunud. Eks siis jutumärkides jõukohane riigikaitse on lennanud ajaloo prügikasti. Ajaloo prügikasti on lennanud ka liitlaste tripwire, eks siis miinitraadi või päästiku kontseptsioon, et mis nägi siis ette, et Vene väed võiksid agressiooni korral osa või suure osa Baltikumist vallutada, mida siis liitlasväed võiks vabastada. Et pärast seda, mida siis ka liitlased, nii Euroopa riigid kui Ameerika ühendriigid, kõik on näinud, mis siis Ukrainas toimub, siis sellist vabastamist ei tahaks keegi, et tuleb lihtsalt tõrjuda. Tuleb lihtsalt teha sellised sõjarelvajõud, nii meil teistel liitlasriikidel, kui ajansil tervikuna, et igasugune sõda oleks võimatu ja kui see toimub, siis me tõrjume ja võidame. Et see arusaam, ma arvan, et on hakanud kõigile kohale jõudma ja ka tegelikult alliansi uus strateegiline kontseptsioon, mis Madridi tippkohtumisel vastu võeti, see ka tegelikult seda seisukohta väga selgelt väljendab. Et alliansi peamine ülesanne on oma territooriumi kaitsmine ja suurim oht on Venema ja tema agressiivne poliitika. Milliseks sa hindad praegusel hetkel Eesti rahva kaitsetahet? Valmisolekut relv käes oma kodumaad ja kodu kaitsta? Sellised hinnanguid võib anda mitmed ja on raske öelda, kui objektiivsed või subjektiivsed need on, aga me näeme seda, et peaks statistiliselt lausa kokku võtma näiteks, et palju siis inimesi on naiskodukaitsesse ja kaitseliitu näiteks astanud. Et need arvud on väga suured, mis tähendab seda, et kaitsetahe, kui selline on olemas ja tugevneb. Et muidugi, mida suurem on sõja kaitsevägi, mida rohkem inimesi kaasatakse ja mida tugevamaks me saame laiapõhjalise riigikaitse kõik valdkonnad, millega meil on veel väga suuri raskusi ja probleeme, millest me rääkin. Seda mida rohkem inimesi seotakse riigikaitsega, nii et neil on seal oma koht, seda tugevamaks muutub ka kaitsetahe. Et tahe on eeldus muidugi, aga selleks, et tahe saaks realiseerida, on vaja ettevalmistust oma sõjaameti kohta või siis kohta kuskil laiapõhjalise riigikaitse erineval rindelõigul. Et see loob selle nagu praktilise poole ja siin on väga palju veel ära teha. Leo, suur aitäh sulle kõikide nende selle aasta ülimalt vajalike, oluliste, mõtlema panevate, aga samas väga inimlike ja meeldivate vestluste eest. Suur tänu nii objektiivi kõikide meie vaatajate kui ka minu poolt. Me oleme kokku leppinud, et nüüd teeme paari nädalase pausi meie vestlustesse, et veeta rahulike jõule, võtta vastu uus aasta ja siis, kui sulle sobib, jaanuari alguses jätkame meie vestlustega. Tõsi, kui vahepeal peaks Ukraina sõjas midagi eriti olulist ja märkimisväärselt juhtuma, siis me loomulikult saame siin stuudios ka varem kokku ja räägime sellest nii, nagu me ikka oleme teinud. Aga lõpetuseks sõna sulle, et anda edasi omapoolne adventiaja jõulusoov kõikidele meie vaatajatele. No mul tulebki natuke nüüd ajast ette rutates häid jõule,
kõigile soovida, mida ma nüüd muidugi ka teen ja siis jätkame siis järgmist nii riigikaitse kui ka kõik nii riigikaitse kui ka kõiges muus plaanis siis uut aastat, et riigikaitse on siiski, noh, ütleks nii visi, et päris väike, ta on oluline osa, päris suur osa, aga ühiskonnas on väga palju noh, kõike muud ja jõuluajal on parem, kui me pigem mõtleme nendest muudest asjadest. Ja ärgem unustagem kõige olulisemat, ärgem mõelgem sellele, mida Eesti saab teha meie jaoks, vaid mõelgem rohkem sellele, veelgi enam sellele, mida meie saame teha Eesti jaoks. Täpselt nii. Aitäh, Leo, veelkord kaunist adventiaega, ilusat jõuluootust ja mõnusaid pühi sulle ja sinu perele. Tänan. Head vaatajad, selline oli meie seekordne vestlus Leo Kunnasega välgatuste saates. Rääkisime nagu ikka olukorrast Ukrainas ja sellest, kuidas see meid Eestis mõjutab. Ilusat adventiaja jätku uute kohtumisteni ja ärge siis unustage ka omalt poolt objektiivi väikese annetusega toetada. Kõike kaunist ja kohtumiseni!